Hoş geldiniz. Bugün masamızda casusluk türüyle ilgili bence hepimizin aklındaki o temel soruyu cevaplamaya çalışacağız. Bu alanda hala yeni bir şey söylemek mümkün mü? Evet, yani James Bond'dan Jason Bourne'a o kadar çok şey gördük ki. Aynen. O kadar çok gizli ajan, o kadar çok komplo, artık şaşırmak neredeyse imkansız gibi geliyor bana. Doğru. İşte Peacock'ta yeni yayınlanan The Copenhagen Test adlı dizi tam da bu imkansızı başardığını iddia ediyor. Ama gerçekten başarıyor mu? Yoksa bildiğimiz numaraları alıp üzerine biraz teknoloji sosu döküp mü sunuyor? İşte tam da bu sırrın anahtarını bulmak için Collider ve CBR'den gelen iki taze eleştiri yazısını sizin için derinlemesine inceliyoruz. Evet, görevimiz tam olarak bu. Bu diziyi özel kılan o gizli formül neymiş onu ortaya çıkarmak. Eleştirmenler dizinin casusluk klişelerinden sıyrıldığını söylüyor ama nasıl? O çok övülen bilim kurgu dokunuşu sadece bir süs mü yoksa hikayenin tam kalbinde mi yer alıyor? Hadi dalalım bakalım bu dizinin olayı neymiş? O zaman en temelden başlayalım. Yani bildiğimiz casus hikayelerinden ilk ve en büyük farkı ne? Collider'daki eleştiri dizinin sırrını bir tutam bilim kurgu baharatı eklemesi olarak tanımlamış. Bu tam olarak ne demek? Asıl kilit noktada bu bilim kurgu meselesi zaten. Ama hemen aklınıza böyle uçan arabalar, lazer silahları falan gelmesin. Anladım, öyle bir gelecek değil. Hiç değil. Dizi çok yakın bir gelecekte, hatta günümüz teknolojisiyle neredeyse mümkün olabilecek bir zeminde geçiyor. Ana karakterimiz Alexander Hale, ki onu Simu Liu canlandırıyor, kendisi biyoteknolojik bir yöntemle, hacklenmiş. Hacklenmiş mi? Nasıl yani? Yani gördüğü ve duyduğu her şey gerçek zamanlı olarak başka bir yere bilinmeyen bir kaynağa yayınlanıyor. Bir dakika, bu muazzam bir fikir. Yani karakterin kendisi bir Truva atı gibi. Aynen öyle. Ve belki de bunun farkında bile değil. Kendi gözleri, kendi kulakları ona ihanet ediyor. Bu gerilimi en başından itibaren tavan yaptırıyor olmalı. Düşünsenize, kendi bedeninize bile güvenemiyorsunuz. Kesinlikle. Karakter gizli bir casusluk örgütü için yürüyen, konuşan bir dinleme cihazına dönüşmüş durumda. Silbiyer'deki eleştiri de tam bu noktaya parmak basıyor. Ne diyorlar? Bunun günümüzdeki şifre güvenliği, veri gizliliği ve hükümet denetimi korkularımızla ne kadar yakından ilgili olduğunu söylüyor. Artık o büyük birader korkusu dışarıdaki bir kamera değil, biyolojik bir seviyeye inmiş durumda. Sizin varlığınız bir gözetim aracına dönüşüyor. Çok rahatsız edici. Peki hikaye nasıl başlıyor? Hale bu durumun farkında mı en başta? Hayır hayır değil. İşin gerilimi de zaten buradan kaynaklanıyor. Hale, The Orphanage yani yetimhane adında diğer istihbarat teşkilatlarını gözetleyen ultra gizli bir birimde analist olarak çalışıyor. Ve tek hayali de sahaya çıkmak, değil mi? Evet, tek hayali saha ajanı olmak. Ancak patronları onun hacklendiğini biliyor. Ama bağlantıyı kesmek yerine onu bir yem olarak kullanmaya karar veriyorlar. Bu teknolojiyi kimin yerleştirdiğini bulmak için Halley'i bilerek sahaya sürüyorlar. İnanılmaz bir paranoya ortamı. Kendi ekibi bile ona tam gerçeği söylemiyor, ona adeta bir piyon gibi kullanıyor. Etrafındaki herkesin bildiği ama onun bilmediği ölümcül bir sır var. Aynen öyle. Ve dizinin ismini aldığı Kopenhag testi de bu gizemli geçmişin tam merkezinde yer alıyor. O neymiş? Bu olay, Hale'in geçmişte Amerikalı bir ajan olan Michelle ile, ki onu da Melissa Barrera canlandırıyor, tehlikeli bir bölgeden Amerikalı olmayan bir çocuğu kurtarma arasında çok zor bir seçim yapmak zorunda kaldığı bir an. Anladım. Bütün bu hacklenme olayının ve gizemin kökleri o teste dayanıyor gibi görünüyor. Daha da karmaşık olanı ne biliyor musunuz? Bu olaydan sonra Michelle, gerçeği ortaya çıkarma bahanesiyle Hale'in hem gözetmeni hem de kız arkadaşı rolünü üstleniyor. Yok artık. Yani aralarındaki her samimi an, her romantik jest aynı zamanda potansiyel bir sorgulama seansı. Tam olarak bu. Profesyonel ve kişisel hayatlar tamamen iç içe geçmiş ve güven kavramı tamamen ortadan kalkmış. Bu kadar karmaşık bir yapıyı taşıyacak çok güçlü oyuncular lazım tabii. Simu Liu'dan bahsedelim biraz. Eleştiriler performansı hakkında ne diyor? Her iki eleştiri de Simu Liu'nun performansına gerçekten tam not vermiş. Collider, Liu'nun Marvel'daki Shang-Chi deneyiminin dövüş sahnelerinin ne kadar inandırıcı kıldığını özellikle vurguluyor.
O fiziksel yeteneği ekranda net bir şekilde görüyorsunuz. Evet, o konuda yetenekli olduğu belli. Ama CBR daha da iddialı bir şey söylüyor. Nedir o? CBR, bunun Leo'nun son yıllardaki en iyi rolü olduğunu ve hayal kırıklığı yaratan bir Marvel filminden sonra kariyerini yeniden canlandırmak için özel olarak tasarlanmış bir proje gibi durduğunu iddia ediyor. Vay. Yani sadece yumruk atmıyor, karakterin analist olarak o zeki ve stratejik yönüyle gerektiğinde ortaya çıkan o acımasız aksiyon kahramanı yönünü mükemmel bir şekilde dengelediğini belirtiyorlar. Bu önemli bir ayrım. Yani sadece kas gücünden ibaret bir karakter değil. Peki karakterin derinliği nasıl işlenmiş? Mesela kişisel geçmişi, kökeni, hikayeye ne katıyor? İşte burada eleştiriler arasında küçük bir görüş ayrılığı var. CBR, Halen'in Çinli-Amerikalı kimliğinin hikayede önemli bir rol oynadığını, karakterin motivasyonlarını daha gerçekçi kıldığını Hı hı. ve diziye klasik casus filmlerinde pek görmediğimiz bir aile odağı eklediğini savunuyor. Bu kimlik onun üzerinde hissettiği baskıyı ve kendini kanıtlama arzusunu şekillendiriyor diyor. Peki kolaydır ne diyor? Kolaydırsa bu konunun biraz daha derine inebileceğini, hikayenin ana hatlarına daha tatmin edici bir şekilde entegre edilebileceğini düşünüyor. Ama yine de her ikisi de karakterin tek boyutlu bir aksiyon kahramanı olmaktan çok uzak olduğu konusunda hemfikir. Anladım. Hale karakteri bu kadar karmaşıkken onun karşısındaki Michelle'in de ondan aşağı kalır yanı yok gibi. Zaten eleştirilerde asıl büyünün bu iki karakterin arasındaki kimyada yattığını söylüyor. Melissa Barrera'nın karakteri Michelle nasıl biri? Michelle tam bir şirket elemanı. Hani iyi niyetli görünüyor ama kime hizmet ettiği, gerçek amacının ne olduğu asla tam olarak belli değil. O belirsizlik yani. Evet, Barrera bu muğlaklığı, karakterin hem çekici hem de ölümcül olabilen doğasını çok başarılı bir şekilde yansıtıyor. İzleyici olarak ona güvenmek istiyorsunuz ama içinizde hep bir şüphe kalıyor. Eleştirilerde Liu ve Barrera arasında harika bir kimya olduğunun altı defalarca çiziliyor. Birbirlerine olan çekimleri de, güvensizlikleri de ekrandan taşıyor resmen. Ve Barrera'nın geçmişi de bu role yardımcı oluyor sanırım. Dansçı olması ve Scream serisindeki deneyimi, aksiyon sahnelerinde ona doğal bir çeviklik ve inandırıcılık katıyor olmalı. Kesinlikle. Ama bu dizi sadece iki başrolünden ibaret değil. Yan kadronun gücü de sıkça vurgulanıyor. Kimler var öne çıkan? Özellikle Saul Rubinek'in canlandırdığı Viktor Simonek karakteri her iki eleştiride de övgü alıyor. Onu sürprizlerle dolu, sevimli bir halk adamı olarak tanımlıyorlar ve potansiyel bir sahne hırsızı olabileceğini söylüyorlar. Ama benim dikkatimi çeken bir diğer karakter de Sinclair Daniel'in canlandırdığı Parker oldu. Onun rolü ne hikayede? CBR, Parker'ı dizinin ahlaki ve etik kalbi olarak nitelendiriyor. Başlangıçta Hay'le duygusal olarak çok yakın, onu korumaya çalışan biri. Evet. Ancak hikaye ilerledikçe, işin içine girdikçe daha profesyonel ve mesafeli birine dönüşüyor. Bu evrim aslında izleyicinin yolculuğunu yansıtıyor. Bizim gibi o da teknoloji, gözetim ve yapılanların ahlaki doğruluğu üzerine kafa yoruyor. O, bu ahlaki ikilemlerle yüzleştiğimiz aynamız haline geliyor. Peki tüm bu modern teknoloji, karmaşık karakterler ve ahlaki ikilemler nasıl bir atmosferde bir araya geliyor? Eleştiriler dizinin tarzını nereye koyuyor? İşte en ilginç kısımlarından biri de bu. CBR, diziyi Akbaba'nın Üç Günü gibi o klasik 70'ler paranoya filmlerine veya John le Carre romanlarına benzetiyor. O soğuk savaş güvensizliği var ya, hani kimseye, özellikle de devlete güvenemezsin. Evet, evet, o devletin içinde başka bir devlet var hisse. O filmlerin klostrofobik ve güvensiz atmosferi harikadır ama bu diziye onu modern kılan bir şey ekliyor anladığım kadarıyla. Kesinlikle. O eski usul paranoyayı alıp yapay zeka dokunuşuyla günümüze taşıyor. Artık korku, mikrofon yerleştirilmiş bir saksı değil. Kahramanın kendi gözleri, kendi kulakları. Tehlike dışarıda değil, içeride. Doğru. Hatta Hale'nin çalıştığı The Orphanage Teşkilatı'nın kendisi bile bu paranoyanın bir ürünü. Görevleri ne biliyor musunuz? CIA, NSA gibi diğer casusluk teşkilatlarını gözetlemek. Yani gözetleyenleri de gözetleyen biri var. Bu güvensizliği katman katman artırıyor. Aynen öyle. Bu kadar katmanlı bir hikaye anlatmak da zordur eminim. Anlatı yapısı nasıl? Seyirciyi yoruyor mu? Bu konuda bir uyarı var, evet. Dizi doğrusal bir anlatı yerine bolca geri dönüş yani flashback
ve çoklu zaman çizelgesi kullanıyor. CBR bunun potansiyel bir risk olduğunu, çünkü yanlış kullanıldığında izleyicinin kafasını çok karıştırabileceğini belirtiyor. Evet, o tuzağa düşmek kolaydır. Kolaydır. Ancak eleştiriye göre The Copenhagen Test bu işin altından çoğunlukla başarıyla kalkıyor. Geri dönüşleri sadece geçmişi göstermek için değil, kilit anlarda karakterlerin motivasyonlarını açıklamak ve hikayeye yeni bir boyut katmak için kullanıyorlar. Tam bir karakterin ne yapacağını anladığınızı düşündüğünüzde geçmişten gelen bir sahne her şeyi değiştiriyor ve bu da diziyi tahmin edilemez kılıyor. Ama bir aması var gibi hissettim. Evet, var. Eleştirmen zaman zaman dizinin duyusal aşırı yüklenmeye yaklaştığı konusunda uyarıyor. Yani o kadar çok bilgi, o kadar çok zaman atlaması var ki bazen takip etmek gerçekten dikkat gerektiriyor. Bu arkana yaslanıp izleyeceğin türden bir dizi değil, zihnini aktif tutmanı istiyor. Anladım. Ve tüm bu karmaşık yapı bizi finale getiriyor. Duyduğum kadarıyla final eleştirmenleri biraz ikiye bölmüş. Doğru mu? Aynen öyle. Ve bu bölünme aslında bize çok ilginç bir şey söylüyor. Kolaydır, finaldeki büyük sürprizin çok hızlı çözüldüğünü, o büyük gizemin seyirci tarafından sindirilmesi için yeterli zaman tanınmadığını düşünüyor. Ama yine de gelecek sezonlar için ilginç bir kapı araladığını ekliyor. Peki CBR ne diyor? CBR ise tam tersi bir görüşte. Onlara göre final hedefi tam 12'den vuruyor. Başta dağınık ve karmaşık görünen tüm o ipuçlarının, yanlış yönlendirmelerin ve manipüle edilmiş bakış açılarının aslında ne kadar sofistike bir hikaye anlatımının parçası olduğu finalde ortaya çıkıyor. Onlar için tüm yapboz parçaları mükemmel bir şekilde yerine oturuyor. Peki bu kadar zıt iki yorumu nasıl okumalıyız? Yani bir dizinin sonunda biraz tökezlediğini, diğeri ise ustalığını kanıtladığını söylüyor. Aslında eleştirmenlerin final konusunda ikiye bölünmesi belki de dizinin en büyük başarısı. Nasıl yani? İzleyiciyi o kadar çok manipüle edilmiş bakış açısına ve belirsizliğe maruz bırakıyor ki, finalde parçaların yerine oturması, kimisi için dahice bir yapboz çözümü etkisi yaratırken, kimisi için bu kadar karmaşadan sonra bu kadar hızlı bir çözüm mü dedirtiyor. Yani dizinin kendisi anlattığı paranoya gibi izleyicinin algısıyla oynayan bir teste dönüşüyor. Bu da dizinin ne kadar risk aldığının ve izleyiciden ne kadar dikkat talep ettiğinin bir göstergesi bence. Pekala, o zaman tüm bu parçaları birleştirelim. Sizin için, şu an bizi dinleyen ve bu diziye bir şans verip vermemeyi düşünen biri için bu iki eleştiriden çıkan net sonuç nedir? Güçlü yanları neler? Özetle. Güçlü yanları çok net. Her iki eleştiride oldukça olumlu. Yani puanlar 10 üzerinden 8 ve 9. Öne çıkanlar, Simulio'dan kariyerini yeniden şekillendiren çok güçlü bir başrol performansı, Melissa Barrera ile arasındaki o müthiş kimya, çok sağlam ve katmanlı bir dünya inşası, Hı hı. yağsusluk türüne gerçekten taze bir soluk getiren akıllıca kurgulanmış bir bilim kurgu konsepti ve akılda kalıcı, güçlü bir yardımcı oyuncu kadrosu. Dizi hem aksiyonu hem de zekayı bir arada sunmayı başarıyor. Peki ya zayıf yönler veya küçük eleştiriler, hani izlerseniz şunlara hazırlıklı olun diyebileceğimiz neler var? Şöyle, büyük bariz kusurlar yok. Daha çok keşke şöyle olsaydı denilen şeyler var. Kolaydır, bazı karakterlerin geçmişlerinin, özellikle Hale'nin köken hikayesi veya Michelle'in teşkilatı olan sarsılmaz bağlılığının nedenleri gibi biraz daha derinleştirilmesini istediğini belirtiyor. Ayrıca finaldeki o büyük ifşaat için biraz daha nefes alma payı bırakılmasını tercih ederlerdi diyor. Anladım. Cebera'nın ana eleştirisi ise daha önce de konuştuğumuz gibi geri dönüşlere dayalı anlatı yapısının bazı izleyiciler için zorlayıcı olabileceği ve dikkatli izlenmezse duyusal aşırı yüklenme riski taşıdığı yönünde. Öyleyse tüm bunlar sizin için şu anlama geliyor. The Copenhagen Test, klasik casusluk paranoyasını modern ve akla çok yatan bir bilim kurgu kancasıyla başarıyla harmanlayan, akıllı ve şık bir gerilim dizisi. Sadece patlamalar ve kovalamacalardan ibaret değil, güçlü performansları ve sizi sürekli tahmin yürütmeye zorlayan karmaşık olay örgüsüyle övgü topluyor. Kesinlikle, eğer sadece aksiyondan fazlasını sunan, zekanıza saygı duyan ve teknolojiyle gözetim hakkındaki çok güncel korkularımızı doğrudan ele alan bir gerilim arıyorsanız, bu dizi çok güçlü bir aday. Eleştirilere göre bu yapım CBR'nın deyimiyle içi boş bir stilden ibaret değil, altında yatan sağlam bir duygusal ve ahlaki çekirdeğe sahip.
Karakterlerin yaptığı seçimlerin ağır ve gerçek sonuçları var. O halde size üzerinde düşüneceğiniz son bir düşünce bırakalım. Dizi tüm duyularının, yani gördüğü ve duyduğu her şeyin bilinmeyen bir tarafa yayınlandığı bir adımı merkezine alıyor. Bu artık sadece bir senaryo değil, her an veri topladığımız ve izlendiğimiz mevcut gerçekliğimizin abartılı bir yansıması. Doğru, eleştiriler dizinin Alexander Hale'in zihninin içine girdiğini söylüyor. Biz de soruyu size bırakıyoruz. Gördüğünüz ve duyduğunuz her şeyin her an başka biri tarafından kaydedilip analiz edildiğini bilseydiniz, bu durum sadece ne yaptığınızı değil, temelde kim olduğunuza inandığınızı nasıl değiştirirdi? Özel anlarınız, sırlarınız, hatta en anlamsız düşünceleriniz bile artık size ait olmadığında benliğiniz hala size ait kalır mıydı?